Apaan tuh, Bang? Bang, ayo mau nanya, Bang. Ini kita lagi di air terjun apa di museum sih, Bang? Masa ada arca? Ayo kagak pernah ngeliat begituan di sini. Aduh, Bang. Jangan-jangan nih, Bang. Ini adalah pesugihan, Bang. Orang mau kaya, mau nyembah nih orang nih, jangan-jangan. Kalau begitu kita samperin aja. Kalau nih arca kita jual ke kota, kita bisa kaya. Kiarang! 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 Aduh! Ya Allah, ini kemana sih? Ah! Kiarang! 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 Tempe orek. Sini, ini gue Kiarang. Hah, bagaimana sih lo kelewatan? Masa badan sudah gini kagak bisa dilihat? Maaf, remnya kurang pakem. Lah. Kok lu masih lari aja? Kan udah nyampe. Oh iya, maaf Bang, lupa. Ada apa, Bang? Ini maaf nih, lo yang perlu sama gue. Kenapa lo yang nanya ada apa? Harusnya gue. Maaf, Kiarang. Kiarang, kawat Kiarang. Kawat gigi apa kawat jemuran? Maksudnya gawat Kiarang. Kenapa gawat? Bini Kiarang mau ngelahirin. Melahirin? Iya. Waduh, waduh, waduh. Kiarang, Kiarang, Kiarang. Mau kemana? Rumahnya kan di sono. Iya, deh, iya. Cangkul gue lupa. Waduh, aduh, kenapa? Hah? Tong, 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 tong. Lu denger gak? Tuh. Iya, denger. Itu kayaknya suara tangisan anak aye. Oh, berarti alhamdulillah udah selamat. Alhamdulillah, Ki. Anaknya udah lahir. Kiarang, ini anak lu udah lahir. Iya. Pak, anak ayah bagaimana? Cowok apa cewek? Perempuan, Ki. Alhamdulillah. Aduh, Ki. Kalau misalkan perempuan, jodohin ya sama ayah, Ki. Enak aja lu main jodoh-jodohin aja. Ntar dulu, tanya dulu. Anak gua mau apa kagak? Oh, anak gua mah kan ntar cantik. Pok. Bini ayah bagaimana, Pok? Bininya Aki gak bisa diselamatkan. Meninggal. Ki, duduk, Ki, Ki. Aduh, sih. Duduk dulu, Ki. Dengkul gua lemas, dengkul. Leher, bukan dengkul. Iya. Ya. Pok, baru tadi pagi nih, ayo ngobrol sama bini aye. Aye duduk di sana, bini aye duduk di sini. Masa tahu-tahu sekarang dia udah kagak ada. Yang sabar ye. Ya udah, ini urusin deh anak lu. Kira-kira anaknya mau dikasih nama siapa ya, Kiarang? Hah? Namain siapa ya? Lagi ngapain sih itu? Ngejahit baju, Bang. Baju buat anak kita nanti, Bang. Tuh. Coba gue lihat. Mas, hati-hati. Ini baju. Masa ini bajunya gede banget begini? Emangnya anak kita kagak baik dulu apa ya langsung gede? Itu baju buat nanti dia gadis. Ah, Aye mah pengennya, Bang, ya. Anak Aye tuh nanti jadi kayak putri salju. Nanti bajunya putih, rambutnya panjang, cantik. Ye, nih ya, ngikutin enyak ya, Neng. Jangan ngikutin babe lu. Bini Aye entupan paling demen banget sama cerita dongeng putri salju. Jadi Aye bakal tambahin anak Aye putri salju. Tapi jangan dah, ntar sangkain kue lebaran lagi. Neng, babe modif ya dikit ya. Jadi nama lu babe kasih agak ke bule-bulean ya. Kan kalau bahasa Inggrisnya salju itu kan slow. Snow, bukan slow. Oh iya, itu. Iya, snow. Jadi lu Neng, nama lu babe kasih ya entuh Senowati. Aduh, mana di rumah sumur kering. Ayo dari tadi bolak-balik mulu ke sungai. Udah kayak setrikaan. Belum menyatiri air tuh. Bawel banget. Ah, daripada bete. Mendingan air betapa daripada stres mumpung jauh dari materi air. Ayo, ayo berburu. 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 Bang, bang, pelan-pelan, Bang. Pelan-pelan, Bang. Apaan tuh, Bang? Eh, Bang, ayo mau nanya, Bang. Ini kita lagi di air terjun apa di museum sih, Bang? Masa ada arca? Ayo kagak pernah ngeliat begituan di sini. Aduh, Bang. Jangan-jangan nih, Bang. Ini adalah pesugihan, Bang. Orang mau kaya, mau nyembah nih orang nih, jangan-jangan. Kalau begitu kita samperin aja. Kalau nih arca kita jual ke kota, kita bisa kaya raya. Aduh, Bang. Serem banget, Bang. Jangan-jangan ini penampakan hantu lagi, Bang. Hah, iya. Kalau kaya. Kalau di arca, Bang. Kalau di boneka caki, gimana, Bang? Ayo kita samperin. Bang, ini takut. Nggak usah takut. Oh, emang abang berani? Kagak. Ya, gimana sih? Ah? Abang, abang, bang. Bang, pelan, Bang. Wah, ini mah kayaknya anakan bison nih. Bukan, Bang. Hah, kamu siapa? Lu yang siapa? Kalau kamu kenalan, follow aja IG aku. Hah? Emang kamu ada handphone? Enggak. Ah, gimana mau follow-nya? Jangan apa-apain aku. Banyak pria yang suka mengejarku. Ayo, kita berburu aja, Bang. Ayo, ayo berburu. Ayo, ayo berburu. Ayo, ayo berburu. Ayo, ayo berburu. Cermin, coba. Aku cantik kan? Dia pasti cantik dong. Kalau nggak cantik, nggak mungkin aku bisa menikah dengan Ki Aram yang punya banyak tanah dan ladang. Emang ramuannya Mbok Urip ya? Emang manjur. Mami, aku mau pakai perhiasan. Oh, ma bebe. Ya, jangan dibawa semua dong. Ntar kelihatan banget kita kaya nih. Ntar kalau ada kamera-kamera tetangga nih yang pada nyorot kita viral gimana? Hah? Minder dia ntar pada. Aku mau pakai kalung, Mami. Aku mau pamer. Pamer. Kalau urusan pamer sih, Mami setuju aja ya. Karena kamu harus menumbuhkan jiwa pamermu. Dan harus selalu berkembang. Cantik. Pakai kalung. Cantik banget ya, anak Mami. Di mana-mana? Mei, bentar. Kok Mami denger suara-suara gembel teriak-teriak kelaparan di perut kamu? Iya, Mami. Bukan tadi kamu udah makan tumpeng? Itu cemilan, Mami. Nah, ini si Wati nih. Wati! Wati! I'm coming ya. Kambing kali lo. Dari mana? Habis ngisi air dari air terjun buat Nya mandi. Nyak, barangan aja manggil Nyak. Manggil apa? Manggil apa? Mei, apa? Ma? Mahmud. Laki dong. Mami. Ya. Nggak usah deh, nggak usah deh. Lo kan bukan anak kandung Ai kan. Jadi panggilnya Nya. Nyai. Sekarang masak. Gasnya habis, Nyai. Ya pakai kayu bakar ke apa ke? Kayu bakar habis. Ya apa ke dijadiin kayu bakar? Ide dikit dong. Oke. Bentar ya, Nyak. Lah, Mau ngapain tuh? Jangan bangku juga, lu bakar. Iya. Yang nyolok ya. Nyolot. Nyolok kan listrik nyolok. Nyolot. Cepetan jalannya. Ada apa ya, Pak? Ada istrinya Ki Arang. Istri yang mana, Pak? Emang ada berapa istri? Kalau istri yang pertama udah meninggal pas ngelahirin Aye. Kalau yang kedua? Kalau yang kedua... Bapak kemarin nggak pengen nagih utang kan? Oh, tentu bukan dong. Yaudah bentar ya. Ah, iya, siap. Nyai, di kemari kagak pengen nagih utang, Nyai. Mei, Mimi tunggu sini.